Oyo ogokwana iga akorokwa ng'a Isaac Nyang'au atebe korwa ensemo ya North Mugirango. Mwanchire amaiga abanto ba North Mugirango iga? Ritang'ani kabisa iga nare korwa amagomba ande amanene gocha ase efamiri chifamiri echi chionsi ikomi na nane, na goteba ng'a Nyasae abaseseni naende abaremu abe abare oboremu barenge bare goteba igo. Ingokora iga, Your Excellency Gavana, na Your Excellency Gavana ya Kisii Simba Arati, intwaroche mwaikaransete maate, ndengerereti iga ebirengeri mwabwate mogateba ninwe abanogeri b'obogusii. Morore ng'a obonogeri bwaino imokogenda gochia ase epresidential candidate yaito ekorokwa ng'a Fred Okengo Matiang'i. Onye mogochia konogera gochia asande, yaya, twangire abagusii mbuya mono, nainche narure erogori yane.